Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sahabat-sahabat, rekan setani, hari ini kita coba berkongsi lah ya, sedikit perkongsian yang kita ingin kongsi lah ya, bagi sahabat-sahabat yang cuma ingin tahu permasalahan lada ya, lada besar. Jadi cara ini tips dia untuk mengenali apa penyakit dan apa serangan yang datang dengan tanaman lada kita. Oke. Jadi dengan cara pemantauan di waktu malam, oke. Selepas jam 7 malam, paling cantik sekitar jam 6 ke jam 8 malam. Perosak-perosak itu akan mula beraksi ya. Salah satu contoh daun mati ya, daun mati seperti ini, dia tiba-tiba ada mati pucuk. Kita tidak tahu apa masalah ya. Jadi untuk mengenalinya, agar kita boleh tahu dan memusnahkan perosak tersebut, hanya dengan cara mengenali jenis kumban ataupun jenis binatang hama ataupun jenis hama yang macam mana ya. Oke, ini hama dia bagi sahabat-sahabat ya. Pak, ini ada 1 dan 2 ekor ya, 1 dan ini lagi, dia ada sepasang ya. Jadi ini adalah salah satu hama yang merosakkan tangkai tiba-tiba layu. Oke, kita coba ambil ya. Hama ini berbentuk begini sahabat. Mana sudah itu? Ini. Jadi sahabat boleh tahu ya. Jadi dengan pengenalan begini sahabat, dia sejenis kutu ini yang keras nih. Ini agak keras kutunya nih. Kulit dia macam memang keras lah. Oke. Jadi untuk memusnahkan sahabat dengan cara ini, dengan benda ini, kita cari benda racun perosak yang bersesuaian dengan dia nih. Oke. Boleh nampak jelas ya sahabatnya. Oke. Dia sama dengan yang biasa di kelapa sawit itu ataupun di kelapa makan yang keras, ada tanduk, cuma ini jenis kecil ya. Dia suka makan batang tuh sahabat ya. Nampak nih. Ini kalau kita picit dia keras nih. Jadi kalau kita rajin, seminggu sekali kita buat rondaan pemantauan, mencari di pokok-pokok tersebut, karena untuk menggunakan racun perosak agak rumit sedikit ya. Mungkin dia boleh memudaratkan dengan tanaman. Nampak nih, ini banyak yang telah dirosakkan oleh hama tersebut. Oke, kita akan coba cari tahu sama ada dia ada di sini atau tidak ada ya. Tapi begitulah ya sahabat, karena hama perosak tersebut berpindah-pindah. Jadi sebelum ini cadangan saya, sebelum menggunakan racun hama, kenali hama tersebut sebelum buat semburan kepada tanaman. Jangan sampai tanaman kita itu diserang dengan ulat bulu. Salah satu contoh ulat ya, ulat. Kita pula menggunakan racun kulat, sedangkan kita punya kita punya serangan daripada hama yang sejenis ini. Oke. Jadi kita kena kenali hama tersebut.
Oke, sahabat-sahabat ya, kenalkan. Kalau kita jumpa macam lebih daripada 10 ekor di setiap lahan, kita menggunakan ini. Tapi kalau sedikit tidak apalah. Dia tidak boleh makan banyak juga tuh. Tapi sebaiknya kita buat semburan lah. Kalau kita sudah nampak sejenis hama yang merosakkan. Jadi kita jangan menggunakan racun yang tidak berkenaan pada tanaman. Itu cadangan dari saya ya sahabat. Ini alhamdulillah saya punya tanaman ini sudah sebesar ini. Saya belum pernah menggunakan racun pembunuh hama kepada pokok nih. Maksudnya semburan tuh saya belum pernah sembur. Saya belum pernah buat semburan racun perusak kepada tanaman nih. Jadi kalau saya buat semburan, saya cuma menggunakan buat semburan di laluan. Karena saya belum mendapati sebarang hama yang berlebihan di pokok. Jadi kalau dia tidak rosak, kita tidak payah gunakan ke pokok sebab dia boleh mempengaruhi daun menggeriting. Jadi ini sahabat-sahabat, pokok yang kita tidak menggunakan semburan kepada pokok. Jadi daun dia agak segar. Sebenarnya daun lebih subur apabila kita tidak menggunakan semburan kepada daun. Tapi sekiranya terpaksa kita gunakan dengan betul ukuran yang tepat dan jangan buat semburan di waktu panas matahari karena boleh mempengaruhi kepada daun ya.